Бу күннэргэ республика үрдүнэн үөрэҕирии тэрилтэлэригэр терроризм утары үөрэхтээһиннэр тэрилиннэ. Сунтаарга Лисейгэ эмиэ ыытылынна. Оскуола охранниктара камеранан сэрии сэбин тутан иһэр киһини көрөөт, экстреннай кнопканы баттыыллар. Онуоха оскуола иһигэр баар дьоннор тутатына хосторунан киирэн ааннарын хатаналлар. Аҕыйах мүнүүтэннэн Росгвардия, полиция үлэһиттэрэ, скорай, баһаарынай массыыналара көмөҕө кэлэллэр. Биһиги улууспутугар уочаратынан ыытабыт. Былырыын холобура Хунтаардан начальная школа, он үһүс нөмердээх оскуола буолбута. Оҕолорбут безопасностары хүрүн хадачча, ол иһин биһиги уонна ученияны максимально олоххо приближенный гынабыт. Тревожный кнопка баттаабыттар, охраналар биллэрдилэр. Террориһы тутарга бэйэтэ туспа эпэрээссийэ. Сааттан-саадахтан киһи эчэйбэтин туһугар Росгвардия, полиция үлэһиттэрэ түргэн быһаарыныы ылынан буруйдааҕы туталлар. Сигнал ылааттаҕына туох баар кыахпытынан түргэнник кэлэ холпото. Үс мүнтэннэн кэллибит. Ыннараа тохтоон сүүрүкэннэн сүүрдэн киирэн ыйыталаһан хайаан. Обстановканы ыйыппыппытын охранниктар музейга сааһан олорор диэбиттэрин тиийэн туох баар средствобытынан блокировкалаан ааны тоҥсуйа-тоҥсуйа үөгүлээн. Террористартан харысхаллаах буоларга үөрэтэр бүтүн Россиятааҕы үөрэхтээһиҥҥэ оскуола үөрэнээччилэригэр, үлэһиттэригэр эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллар. Субуотаҕа биһи бэйэбит испитигэр учение ыыппыппыт, репетиция курдук. Онно ыытарбытыгар, конечно, проблемный вопростар баар этэ. Ону биһиги ырытаарыбыт, хуохканаарыбыт, ол кэнниттэн мустаммыт өссө бидэтирдибиппит үөрэнээччилэргэ, учууталларга недостатоктарын көрдөрбүппүт. Онно бу бүгүн көстүүбүтүн курдук ылыммыттар эбит. Бүгүн уже ол ааспыкка баар недостатоктар куохуттар. Оружие на пол! Оружие на пол! Оҕолор бу үөрэхтээһин көмөтүнэн ыксаллаах быһыыга-майгыга туох ханнык харыстаныларын чопчу билэллэр. Аан бастаан парталары туох ааҥҥа уурбуппут уонна эстиэнэ диэки хаспыппыт. Онтон туох эрэ тыһаабытыгар турбуппут, онтон манна кэллибит. Аан бастаан икки хоно, онтон дальше биһи хаамай бүтэһик учуутал тахсар. Хас биирдии үөрэҕирии тэрилтэтигэр маннык сигнал киирдэҕинэ, оҕолор түргэн үлүгэрдик ити этэн аһарбыттарын курдук кылааска киирэн хатаналлар, ол кэнниттэн онтон үрүннэн тахсан эвакуациялана сирдэргэ кэлэллэр. Ол курдук лицейга бу интернеттэригэр эвакуациялана сир буолла, онон оҕолор бу үөрэҕирии тутуунан быыһаннылар. Тускулана Горохова, Кабельян Ардемир Сергеев, Сунтаар.